1, 2, 3, 4. Linda, dušo! Već prvi put ja bio sam uz tebe bez daha. Linda, gdje si? Ostvarili su meni se snovi. Jesam ljubavni tepih. Na prstima pod kožu ušla si ti. Ti moje srce zarobila si. Wow, ovo je najbolje priređena zabava ikad. Ej, Vanessa, jesi to sama sredila? Zapravo to je napravio moj tata uz pomoć Klina Šaperija. Hvala, Peri Platypus! Je li sve ovo za mene? Pa, djeca su pomogla. Pripremi prijenos na ekran i kreće. Svoj zid sam gradio, da čuva mi srce. Svoj štit što ljubav neće razrušiti. Al kao ninja iz sna u mene si upala. Ti moje srce si zarobila. To mi je mama. Oh yeah. Što čekaš? Poljubi je. Sretna godišnjica, dušo. Ajde, ljudi, da vas čujem! Ej, Vanessa, ali ono tvoj tata na raketi? Ma ne brini, on to stalno radi. Stvarno je napravio super zabavu. Da, stvarno je. Hvala, tata. Ovaj put si stvarno uspio. Proklet mi, a Peri Platypus! Ej, jel to ljubavni tepih?